Kilagyo ning ipampo ning anak ampo ning Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay ipami. Lalapit kami keka kaniting masipit apa mangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan ke kami at mekamatena karing dakala tao. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mo kaming mitmong lugod. At iyatsyat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo laring taong mitutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. At inggawan dayti makasalikot at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi lareng doktor, nurses at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paborean, miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit na panawon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayong lubat kabanalan, itiyaduan miking kapamilata ng Kristong Ginomi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nuna ibagkos mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mo kami. Kilagyo ning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Mayap pa bengi po karing sabla, bang kanita maging yang mas makabaldugan iting banalamisa, makyabeta mo po karing kanta,
pangadi at pakibat. Papanatilyan tamo po ing physical distancing at isulod ta pong masalese din kaya katamong face mask. Dakal pong salamat. Kaniting banalamisay betala puking panalangin tamo, ing kapasalamatan na ning balayanan ning maya papastul, antimuri ning kapasalamatan daring Soldiers of Christ, Catechists, Divina Pastora Chamber Choir. Remedios Dizon, Hilda Sanchez, Dolly Canda, Ana Tricia San Pedro, Tess Layug, Nika Pasyon, Daniela Pasyon, Teresita Balaoro, Argel Patdu, Lizel Yandera, Gloria Carreon, Gloria Matic, Linda Mercado, Rose Sinamban, Mercy Dungka, Edna Galura, Lucy Padua, Ruby Rose Rodriguez, Pitts Jimenez, Francisca Carreon, Celia Sazon, Kelvin Tolentino, Renato Mamukud, Valerie Ann Sikat, Mercy Dungka, Erlyn Cortez, Kate Regala, Connie Lee. Kambeda puring karelang familia. Engineer and Mrs. Efren Canlas, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Nardi Jr. Maniago, Angela Reyes, Aristotel Ramirez, Leonila Ramirez, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Mr. and Mrs. Ellie Carlos, Empang family, Mr. and Mrs. Charlie Datu, Aguinaldo and Estela Dungka, Rolando and Emily Narne, Arnold and Joscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungka, Nicomedes and Jocelyn Dungka, Herbert and Arcel Dungka, Elizer and Jocelyn Dungka, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy Rucci Brian Boy Singyan, Jess and Agnes Sarmiento, Angie Menjola, Jane Maun, Mr. and Mrs. Raul Gozun, Mr. and Mrs. Noel Colina, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Nelson Drugstore, Elizabeth Calma, Aldrey Louie and Leslie Pineda, Antonio Principio, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, kambeda puring karelang familia. Para king special intention dari Mayor and Mrs. Eduardo Di Mandatu, Miss Ria Cruz, Mr. and Mrs. Jing Labong, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, kambeda puring karelang familia. Para king birthday dari Nathaniel David at Virginia Gumabay. Para king complete healing dari Rene Abata, Elwin Cunanan. Para king quick recovery dari Maria C. Baluyut,
Veneranda Messina, Aldi Yabut at Francisca Lampa. Kapigaganakan at panalangin para karing kaladwada ring kapatad tamong mayangon na biye, lalong-lalo na yung kaladwada ri Remio Balingit king kayang first death anniversary, Josefa Ronquillo king kayang 10th death anniversary, Borromeo Manabat Jr. king kayang 16th death anniversary, Leonor, Noli, Edwin, Vicenta, Ernesto, Rafaela, Jericho, Alvin, Francisco, Victoria, Arturo, Sinen, Emiliana, Florencio, Francisco, Gerarda, Cochitin, Angelina, Teresita, Jose, Epifania, Enrique, Jerry, Mark Paul, Juanita, Segundina, Javier, at dingmaldang kaladwa king purgatorio.
At syuta na pungeni king kanam ng aldoning simbambengi. Anting meto nga pamilyang tinipuning maluguday pa, makyabeta mo puking dalit a pamuklat. Kiglagyo ng ipampo ng anak ko ng Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya ka anti mo rin. kapatid, misan pa, pakiramdam, balakwa ako susungaya naman eh. Misan pa po, abiyabi tayong pagmasusya niting banal na Eucharistia, kaniting kanam na ning kikatamong pamagsimbang bengi. At misan pa pindamdaman tayo, ing Ebanghelyo ning pamagmanano ng Maria, kayang pinsan Elizabeth. At kaniting misa, kilalanan tamo, king dingatwang mangailangan, peki batanda, ing pamangailangan ning balang metong. Batangan po nganing maging karapat dapat si siya talapa at panyawat talang kapatawaran ding sablat ang kasalanan.
Itangan po, magkumpisal ko, King Dios sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, King isip, aman wat dapat, at may ayaliwang kakulangan. Ulinitay panigapu ko kang Santa Maria ang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghel Ampon Santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Dios, sa ginuta mo. ing Diyos sa mayupayang totoo pakalulwa na katamo, at kipangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Bie Alananga. Amen. Pakaluan mo kami. Pakalulo, Kristo, pakalulo, Ginoo, pakaluan mo kami. Gloria in excelsis Deo. Ginoong Jesucristo, butong na anak ning ipang Ginoong Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yato. Pagkaluluan mo kami, ikang makaluklog, wananing ipatanggapan mo panalangin mi. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pakiramdaman mo sana ring panalangin ning kekang balayan, ike sanang magmasusi king kebaitana ting tao ning anak mo, makapagsaya kami king kalam ning alananggang biye, potang datag yang mitmong ligaya. Uning yang mabibiyet magari kambemo at ning banalay espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen.
pamamasang ibat, kindalit dig sablang dalit. Darandaman kayong mabilis daratang, ingka kong pakamalan. Biltangan nilang bundok at ding talamundok, bana akong pakikitan. Antiya king metong amasanting o malating usa, ingka kong sinta. Lelening bakot ning pader, makatalakad siya. Karing awang at siwang, silip-silip ya, ban ako ing akit na. Ing kakong pakamalan, kako sinabi na, tara, sinta ko, tuki na ka, kanako. Ing amano ning Ginoo, Salamat, King Dios. dalit apakibat. Magsaya ko king Ginoo, ikong banal. Magkanta ko ang bayan dalit, aparangal kaya. Magsaya ko, King Ginoo, ikong banal, magkanta kong bayong dalit a parangal keya. Kambering lira, Ginoo kekayang porian. Kambeding gitara, paniktigan niya. Pagkantayang bayong dalit, maniktigan kong masalese, kambening masikan, akulisa. Magsaya ko, King Ginoo, ikong banal, magkanta kong bayong dalit a parangal keya. Dapat ing salimbalak ng Diyos, manatili kabang kaba. Kapag nasana, kapilan man elamatda. Maligaya ing bansa, nung ing Diyos, iya ing ginuna. Maligaya ing balen, a pinili na. Magsaya ko, King Ginoo, ikong banal, magkanta kong bayong dalit a parangal keya. Ing ginu, yang kekatang kapanayan, talasaw at kambilan. Maligaya kami, uli na, uling lagyo ng banal, panaligan miya. Magsaya ko, King Ginoo, ikong banal, magkanta kong bayong dalit a parangal keya. Parangalan tayo po'ing mayop a balita. Ingino manatili kay kayo. At keka antimorin. Pamamasa kay Maya Pabalita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Emelambat, ginayak kay Maria at marapalyang minta king meto nga balen king kabundukan ning Judea. Mintaya king balen ng Zacarias at dinina ning mayap a oras i Elizabeth. Inyang dimdam ng Elizabeth ing pamagmanano ng Maria, ginaloya, ing anak king Atyana, at Elizabeth. Kitmuan king banal espiritu migsalita yang masikan, ngana. Mapalad ka karing sablang babay at mapalad yan naman ng anak, abibahit keka. Makanano kumpe ngayon tuliran ng dalawa na ako ng ima,
ning kanakong Ginoo. Uling kabuddimdam ko yung kekang pamagmanano, ginaloy ang anak, kingatyan ko, king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mo, king balita na kekaning Ginoo, mipaltutu. Pakabalad kong kapatad, ding mayap ng balita, ding kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pabengi po, kaya kayo ngan? Oops! Ba? Kapamo. Nung mansisimba kayo at matigid kong makiramdam, kareng ebanghelyo, ore ni puring kaya kayong maging reaction. Oops! Ba? Kapamo. Bakit? Sige na mo? Ray katikista siguro balo rin eh. Matigid lang makiramdam din. Bakit kasi? Minulit ya ingke katamong ebanghelyo ngeni. Hulingan niyang Domingo, which is Saturday night, para kay Simbambengi, yan naman po yung ebanghelyong binasa tamo ini. At kabakanyan mo naman, metong pangaldoy milabas, ining ebanghelyo ning pamandalo ng Maria kang Elizabeth, yan naman ning kekatamong dimdam. Bakit? Baloy po nung bakit bibalik ya? Utang yun nung bakit? At hindi nakakalingwan ni Maria. At hindi po ka nakakalingwan ni Maria. Tapo kasing Sunday, tayo po pwedeng palitan ito. Ngayon naman, isipisipan kayo nung palitan kayo yung ebanghelyo ngayon, masiraya po yung kakatamong telenovela. Ang kakatamong susubaybayan, bengi-bengi. Magbalik niya po kay tangang Zacarias. At kay ba't bukas, lundag na naman kay tang Meto. Nganyapin, pabusten yung mulit niya mo. Tutupin ka no, at hindi nga kalingwan ni Maria nga ng Marites. Dali, Marites na po. Nuwari din damko mo kaya ini. Bakit? Manindredo si Marites. Nga nang sinabi, intutunan yan nga na, mi panwat lakano, Elizabeth ampoy Maria. Bakit? Kasi po nung kay kultura tamo, dahil Pinoy, lalo na, rin konserbatibo, nepo, dalaga ka, ka. Dewari po, kamarinayan nga rahan po. Ngayon naman, kingketwatwa mo, ka. Ayurgo, husto. Nyapin mi panwat lakano nga nanining matwa kay anak. Ika nga na, kadalaga mong tao, ka. Kamarine, nga na, po. May balong yan, maragul, kamarinayan, king tao, nga na. May kibat yung anak, nga na. Uy ka mo, ketwatwa mo, ka. Kalp lang kami, ito kanta kinarengkeng, nga na. Deni po kanu sabi ng Marites. O na yung Marites sinabi kanta, paborentahe ita, po makanta, nano kanu yung milyari talaga. Kaluguran kong kapatid, kini ebanghelyo, may ngari mong, may nakita mong atwang babae, at supin king kabilyan antita. Something like that kang Marites. Pero, pamangailangan king metong at metong. Elizabeth, matwanepin, at kanam na. Yaku po kalima ko pa. Kanya pinay pa masyadong mabahayat. Pero, then pong ima, Kenny, balura siguro, uling may kapangutang gusto ka nung kanam mo na, medyo mabayat na ka, pakiramdam. At, nakamakaing mikimot-kimot, nakamakapag-obra, mo na si kaso yung obrang bali. Kay bating asawa mo, may pipiya pa, may baldado ya. Anyapin, baluta mo yung pamangailangan ng Elizabeth, anting kasawop. Anyapin ni Maria, marapal yang minta, kayang pinsan ni Elizabeth, baning ang tabayanan, baning sopan, po. Pero karas ng Maria, itang pamangailangan na naman, di pakibatan kang Elizabeth. At tatandaan niya yung ebanghelyo napon. Nanunay kasi.
Maria, detangane ning anghel. At naning milyarye wari po, may guluya kanu kaisipan Maria. At kay bat, nabalo nung nanuing kayang maging pakibatan niyang purmero, uling naintindihan nanuing malalyari. Ang gaking katataw liyan, in-explain na nga ning anghel, mekad, pamakanta 100% balo ng Maria yung kayang tuparan. Pero may kibat ya, king anghel, binyening kayang ing tanguna, kay nga pong gino. Ngeni may kikitya kang Elizabeth. Kayakit na pang Elizabeth, mapalad ka karin sa blang babay. At mapalad yung anak, amibait ka. Malaman mo confirm ng Elizabeth nung nano ing sinabi na ning anghel kang Maria. Anyang mapupusin ng ebanghelyo nga na, mapalad ka uling paniwalan mo, kinging balita na keka ning Diyos, mipaltutu. There was the confirmation in Mary. Siguro po kay ba't nanini, may panatag yalub Maria. Bakit? Kasi Elizabeth, kinumpirma na, itangega na ganang sinabi na ng anghel. Abi kuping kaya kayo, two women who are in need. Pero, deni nga duwang babae nga rin mo rin, answered the need of each other. Peki batanding pamangailangan na ning metong at metong. Baka niya po yung karanasan tamo, ngayon COVID, ngayon pandemya, ware, at tatandanan niya pa po, ngayon magkamali, Ana Patricia ko, kilala niya pa? Kilala niya? Po kilala, pero balo yung Gewana. Nano yung Gewana? Community pantry. At tatandanan niya pa ita mo po keniking parokya, wari, it lasted for almost a month nung magkamali, ka community pantry, tamo mo naman. People are in need. Nino mo yung mangailangan kitang oras ay ita. Pero, pepalto na kapamilatanan ng metong alamesa, detang ating 2 kilong nga bias, metong nga kilo, binili reketa. De kailangan? Kailangan dyan naman. Pero, dinawon de. Nung ating kang metong tukong taba, nanergoy, binimeketa, itangye mo makaing kailangan. Kaluguran kong kapatid nga nang sasabi nitang community pantry, magbigay, kumuha ayon sa iyong pangangailangan. Magbigay ayon sa iyong kakayahan. Oy tapo, miglamba iya, uli na nitang ikit taming pamangailangan na ning balag metong. Kulang ing ayuda pablasang demot mo. Ing pondo ning gobyerno, halimbawa, anyapin, itamo mismo kinimut tamo at perkibatan tamo yung pamangailangan da di nga liwa. Bistama ni ka mismo, mangailangan ka naman. Karakal da po rin inspiring stories during the pandemic. At tatandaan niya po'y Mang Boyong. Alam ni Mang Boyong? Ni Mang Boyong po, yapin ita kanyang kasagsaganan ng pandemya, paka checkpoint la po rin dalan. Magtindayan tahu, Ibang Boyong. Alabasa no po rin sundalos, pamiyat danan, pamangan. Ikit na rugo yung pamangailangan da. Nugo, nano mo yung panakita na ning magtatahu, wale? Pero, binyen yung tahu na pepakanon tahu. Dening kayang ikit kay dalan na sundalos. Ditak niya panakitan, may bawas pa. Pero kaya, it's all right. Mas kailangan na kitang oras sa ita, ing kayang pamanyaw. Makanyan mo naman po, dindamye po itang nurse, kunay balo lagyo. Pero, ewari, kay ba't nang mig-duting almost 24 or 48 hours King's Hospital, muli na excited na yung muli, pakikitano rin kayang familia. Pero kindalan, ikit na yung manganak. Nantang muli, dinele na pa yung pamanuli na, panganakane pamurguy ning babayat. Kay ba, itapin, may bahiti ang anak, may kasawpya pa. At inya naman pamangailangan, pero inuna ning pamangailangan dari nga liwa. Is this not the real essence of Christmas? O yan po yung Pasko, ikit na ning Diyos, ing kailangan na ning tao, ing kaligtasan. Penabi na yung anak nali, na kaluguran Halog na siguro ni nga pong gino, kayabe niyang kayabe ng anak na. At suya kesiping na, kailangan ng anak na. Pero, tinubod na
Binyene at pigkalog na yung anak na, king balang metong kekatamo. Batang mikabos, iba't king kasalanan. Batamong miligtas, king kekatamong karinatan. Baka nita mibalik yung dangala na ning tao, ketang ketasan. Huli na ning kaluguran ng anak. E naneman mo kabud na mo binye, nune palageko, at sumo naman ken lubna, ingene may bug, ipagkalubuli na nitang kalugurane, pakamalane. Pero, mas kalugurana katamo niya, pigkalubne, inganak na kaya katamo. O yan po yung spiritu na ning Pasko. Ang yang ning kay masakit, ang yang ning kay kailangan me, pero ipagkalubme. Nga na pong makukanako, ng turunay ni, biyasa kang manatindi nga na. Yan nung halimbawa, may itong niyang galpunggok ingat tsuken, hanggang pangburining paring mataba. Pero balo na, at yung pang-emengan, ay may pakyalaman yan. Ale, pakanme kitang mas mangailangan keka pamanatindi. Kaniting kanam ng aldo, bubuklat tayong sarili tamo, king kapanatinjan, king apong ginu, at kapanatinjan, karingaliwa. If this is the spirit of Christmas, panamdaman tayo naman ngayon eh. Munta ka kita king mall, nangakit mo. Pangamal, ingay gana-gana. May malengki ka. Ay, katas ning babe nga mo. Inakman may raguli, makanyag pa rin. Pero, impression ning babe yung pisasabihan. Diyos ko, nano kaya nga tao ko kanini? Nano kaya, ingapanyali ko para kareka kung inayanak karing regaluan ko. Masakit yung biye, nga tamo sasabi. Di po sasabi kayo, mayaning biye? Tamo nga, nepo, seseng-sing langan. Masakit nga tamo. Pero na po rin sabihin na malaos si Pasko. Ale? Gyarugong paritak-ditak mo, gyarugong dimot-dimot mo, at supamurin ng Pasko. O tang halimbawa, dati, mamye kang manunggal, bandehado, as spaghetti kay siping bumbale, ang inikin ng mangkok. Masakit yung biye. Palati niya yung ibiye mo. Dati, sung kamag-anak mo, dedinan mo lang, manunggalatrey, alayag ubi, nepo, ibiye may karela, angin may itong nalyanera. Masakit yung biye. Putang halimbawa, dati, manyali ka kita king SM o kaya king Robinsons, karing miyaliwang malls, para karing kekang inaanak, angin imunta na kamo kita king apo, o kaya karin siyanggi, karin nakamunta. Pero it doesn't mean mayari na. At matupad yung espiritu na ning pamamye. Andyan ba kanano mo? Pinoy pa. Nepo. Gawat-gawa yung paralan bang kanita bilabas yung Pasko anting sadya. Itang espiritu na pamurin po mawawala. Kaluguran kong kapatad, intindyan tala kasi dingaliwa. Oy ni ing Pasko, ing Diyos, inintindine ing tao. Itamo naman ngayon magmasusi kaniti, mabiyasa ta sanang ibuklat ting sarili tamo king kapanatinjan at mabiyasa tamong manintindi, intindyan tala, dingaliwa, lakwas na, ding mangailangan. Tuloy ang Pasko. Amen? Amen. Talakad tapo. Manalangin tamo king Diyos sa ipatang at subanwa, amitubod kang Jesucristo ng anak na kekatamo ban magdalang kapanayan king balang tao at saya king balang anak. Ngatangan pong manalangin, Ginoo, iturumong akit daka at luguran king Eucharistia. Ginoo, iturumong akit daka at luguran king Eucharistia. Ban in Santa Iglesia, ipalad ni Kristo anting pagmulaning tula para king balang anak at kapanayan para king balang lalaki at babayi. Manalangin ta king Ginoo. Ginoo, iturumong akit daka at luguran king Eucharistia. Ban in yato salpantaya kang Kristo at makirake king kapanayan ning ligaya at tulang darlana. Manalangin ta king Ginoo. Ginoo, iturumong akit daka at luguran king Eucharistia. Banding sa blang pamilya, apakit daing ingat at panalalang mga intulid karing anak. Manalangin ta king Ginoo. Ginoo, iturumong akit daka at luguran king Eucharistia. Ban itangan akametong tay Maria,
king pamanatad kang Kristo, karin sablang magdulap kapanayan, at tula, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mong akit daka at luguran king Eukaristiya. Tanggapan na saning Diyos, isablang kapasalamatan tamo. Yulino sana king kayariyan ng maligaya, ring kapatad tamong mayahon na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, ituro mong akit daka at luguran king Eukaristiya. Ngini po, adwan tamo, ing sarilitang kapagnasan. O Diyos sa ipami, kakatmuan mong kapanayan at tularing biyemi kapamilataning masaya ng panyatang Kristo. Tanggapan niya sanang mitmong lugod, ban kambening induna, paluba na kami king ligaya ning kekang kayarian, unang nuya mabibiya kayabe mo at ning banalay espiritu, manggaman king alananga. Amen.
Manalangin kayo kapatid, bandeting kakatamong daon matanggapla arapaning Diyos simpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning ginuiting daon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatami kasaplalat ning kayang Santa Iglesia. Manalangin tamo. O ginuming malugod, tanggapan mo reting ayin na pigkalub mo king kaya kag iglesia. Manano na sanang deti, ilang maging kasangkapan ning kaya kaming kaligtasan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tili kaya kayo, At kaya ka yat antimorin, nayo ren pusuyo. makayat nano king gino, Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanag at lubos mayupaya kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Pisyag da ring sablang profeta ing kayang panyatang, delane ning indong birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugod. Sidya ng Juan at alapaminyag ing kayang panyatang at pepakilala ne karing tao, inyang dinatang ne. Ulininge mo nanong lugod na kay katamo, kitwa na katamong tula, ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ng misteryo ng kayang pangabait. Kanita po atang datang ne, das na nakatang masigasig makabante at manalangin, kabang din puso tamo, maglapo lang kapagbulalan at kapurian. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe, kingalang tuknang dang pamamye kapurian keka, nyangamingan kakanta. Kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king ambon ning espiritu mo, ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap, ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka piraso ne, at binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan niya iti ko nganat kananye, iting kanakong katawan, ami daon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye at minum kayo kaniti ikayungan,
uling iting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para kekayot para karindakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasal pantayanan. At datang niya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Iniangin ing gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng biye, daraon miya keka o ginuing tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at subuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake kikatawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o Ginu ing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato baniganap me king lugod, muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing kekeng Orsobispo, Pasyano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan ning pangasubling miye, lalong-lalo na Brother Ed, at ding sablang mayango na biye, amenalig king kekang pakalulu. Tagapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo, mi pakaluluan mo kamingan, ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga, kambening Nuana Virgen Maria, induning Diyos, kambenang San Jose, ingmal ng esposo, rinwana apostoles at ding sablang santo sa may matula keka, king keka baning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambena at keya, O Diyos, ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanangga. King mit mong kapanaligan at lugod king ipa, mahusta mo king panalangin na tiro.
inapos mo kami o kinuking sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Banking sahog ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panaynayan mi ang luwan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kekaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostoles at geni sasabihan mo kekami, ing kapayapan lalakwan ko kayo, ing kapayapan ko babyeku kayo. Emo sana babalikdan din kekaming kasalanan, nun elawan ming kasalpantayanan ing kekang iglesia. At agpangking kekang kaburian, mayapan mo'y mikakapayapan at pamisan metong iya. Ikang mabibiyet, magari manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka antimorin. Bakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yato, luwan la ring may yaos king apuna ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan at isadsad, hangga king biyela na hangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Kaya kayo pong kapatid ming at sukayng karelang pibale-bale, na may katanggap king banala komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king at suka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ningening penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka bala mo mawari at suka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod so panmuking sumuyo keka, paming pangaintuliran na bangnan ng kaligtasan. Manano na sanang iting Eukaristiya yay maging alang patanat ming kambilan. Itingan po adwan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ipayabot mi puing maragul ming kapasalamatan karing kakatamong mass offerors, kaniting kanam ng aldoning simbambengi, ding katikista, Soldiers of Christ at Divina Pastora Chamber Choir. Palakpakan tala. Nakal po salamat. Ding makatutok po bukas, itang alas 4 ning abak, ding may Mario Kabetikan at Kabangbangan. Nakal pong salamat. Iginuman at tiliya kaya kayo. At kaya ka, Antimore. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan. Bering kaya kong familia kilagyuning impampo ng anak, ampo ng Espiritu Santo. Amen. Ing misa, mi daune, umetanat, mi papanatindi, king metong at metong. Salamat, King Dios. Maya pabengi po, kaya kongan.